رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع الله. سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Mudah-mudahan nikmat yang besar ini senantiasa berkesinambungan sehinggalah kita berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala di dalam keadaan redha kepada kita. Kita pun insyaAllah redha kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, kita seringkali mengatakan bahawa tidak ada yang dapat kita jadikan sebagai jembatan untuk khidmat Islam sebagaimana kita mengkaji Al-Quran wa Sunnatin Nabawiyah. Tidak ada jalan lain melainkan kita kembali kepada Kitabullah. Umat-umat yang terdahulu, As-Salafus Salih yang terdahulu, maju dalam semua aspek kehidupan karena berkat adanya mereka menjadikan Al-Quran itu sebagai pedoman. Kita menguasai timur dan barat karena adanya as-salafus salih berpegang teguh dengan Al-Quran. Kami terkalahkan karena kami jadikan Al-Quran di belakang dan mengambil undang-undang selain undang-undang Allah subhanahu wa ta'ala. Dan para musuh Islam mengetahui kelemahan umat Islam dan mereka sudah mencoba bila mana kita jauh daripada Al-Quran, maka pada waktu itu kita tidak akan menang, kita akan terkalahkan. Mereka menakut-nakuti kita akan mundur bila mana kita berpegang teguh dengan ajaran Al-Quran, tetapi sejarah membuktikan bahawa kita sudah pernah memimpin dunia ini dengan Al-Quran Al-Karim. Pengakuan ini sebenarnya bukan saja daripada pakar-pakar sejarah Islam, tetapi para orientalis barat pun telah menulis bahawa kita pernah menguasai dunia ini dengan adanya kita berpegang teguh dengan Al-Quran Al-Karim. Yang menyebabkan kita mundur karena kita tidak mengkaji ilmu pengetahuan. Tentunya rintangan kita banyak. Di antara musuh Islam dibawa kepemimpinan orang-orang Yahudi yang mempelopori musuh-musuh Islam supaya kita tidak maju, supaya kita ini meninggalkan Islam.
Sebab Yahudi, sebagaimana yang tercatat dalam sejarah, setelah mereka diusir daripada Al-Jazirah Al-Arabiyah kerana mereka pengecut, setelah Rasulullah SAW memberikan perlindungan kepada mereka, memanjakan mereka, mereka pun tambah degil. Maka mereka diusir daripada Al-Jazirah Al-Arabiyah, dan mereka tak boleh mengadakan apa-apa pada waktu itu kerana kita mempunyai kekuatan yang luar biasa. Maka mereka merubah siasat untuk meletakkan ajaran-ajaran yang palsu dan dinisbahkan kepada ajaran Islam. Sampai sekarang ini, kalau kita masuk di internet, kita tengok bagaimana Yahudi sampai sekarang ni nak memalsukan ayat Quran. Tetapi Al-Quran Al-Karim tidak mungkin dipalsukan, sebab Allah sudah berjanji, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Kamilah yang menurunkan Al-Quran ini sebagai sumber zikir untuk mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kami jugalah yang memeliharanya, lain daripada kitab-kitab sebelumnya. Kitab-kitab sebelumnya Allah menurunkan, tapi amanah untuk menjaga kitab-kitab itu adalah diserahkan kepada para rasul dan para nabi dan pengikut-pengikut mereka. Maka mudah saja dipalsukan. Tapi Al-Quran tidak mungkin. Tetapi walaupun bagaimana, penafsiran-penafsiran boleh saja dipalsukan. Tentunya mudaratnya kembali kepada kita. Penafsiran-penafsiran yang banyak, kita banyak tengok penafsiran Israiliyat, yang mana kalau kita kaji dengan mendalam, nampak jelas penafsiran itu bertentangan dengan hukum akidah, bertentangan dengan hukum syarak, dan bertentangan dengan hukum akhlak. Tentunya insya-Allah dalam membaca tafsirul Jalalain, dan kita akan bacakan dan memberikan kritikan. Meskipun tafsir Jalalain ini dia ringkas, tapi ada juga penafsiran-penafsiran daripada sumber Israiliyat yang kita nanti insya-Allah akan memberikan kritikan mengikut apa yang telah ditulis oleh pakar-pakar dalam bidang tafsir. Sebab kaedah yang pertama yang kita perlu ketahui, bahawa Al-Quran Al-Karim tidak mungkin bertentangan dengan akal fikiran yang sehat. Tidak mungkin. Seorang lelaki Badawi orang tua ditanya oleh Rasulullah SAW, kenapa kau masuk Islam? Dia menjawab, saya masuk Islam kerana saya melihat agama ini bila mana memerintahkan akan sesuatu, maka akal fikiran mengatakan jangan lakukan. Tak mungkin. Bila mana Islam melarang umatnya untuk supaya jangan terjerumus pada kemungkaran, akal fikiran tidak mungkin mengatakan kerjakan. Tidak mungkin. Nah, akal yang sehat tidak akan bertentangan dengan ajaran Al-Quran. Itulah sebabnya kita tengok dalam sejarah orientalis barat, banyak orientalis barat juga yang masuk Islam, meskipun niat mereka daripada awal untuk menghantam Al-Quran, tetapi fitrah yang sempurna tidak mungkin menantang. Sebab Allah menciptakan manusia ini pada dasarnya mempunyai fitrah yang sehat. Fitrah maksudnya di sini adanya manusia itu bila mana menanya hatinya tanpa gangguan syaitan dan alam sekitar yang negatif, pada dasarnya akan mengatakan Allah Subhanahu wa ta'ala yang menciptakan kami, dan Allah lah yang sepatutnya kami sembah, bukan selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu fitrah. Kalau kita berfikir demikian, itu menunjukkan kita punya fitrah adalah bersih dan sempurna. Kalau kita merasakan bahawa
segala apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah baik, dan segala apa yang dilarang adalah buruk secara global. Secara global, secara kesimpulan, maka yakinlah bahwa tuan-tuan puan-puan mempunyai fitrah yang sehat, mempunyai pemikiran yang sehat, mempunyai akal fikiran yang sehat. Akal fikiran, fitrah, dan yang lainnya itu yang berhubungan dengan hati, itu sebenarnya kajiannya adalah ada sama Ihya Ulumuddin, dan insyaAllah kalau tuan-tuan ada ikut dalam pengajian di Surau Yunisa, kita nanti akan bahas benda itu. Pun dalam Al-Hikam sedikit lagi kita akan sampai kepada pembahasan itu. Mengenai fitrah mesti bersih, akal fikiran mesti bersih, nah, hati mesti bersih, ya kan? Tempatnya di mana, ya kan? Tetapi semuanya menunjukkan bahwa kalau manusia sudah berpikiran bahwa yang paling patut disembah adalah Allah Subhanahu wa taala, maka yakinlah bahwa kita itu insyaAllah tanda-tanda orang-orang daripada orang-orang yang beruntung. Nah, mendengarkan kalimatullah, kita terasa gembira dan tenang, yakin bahwa itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab hati ini dia bersambung langsung dengan Maha Pencipta. Hati kita ini bersambung langsung dengan Maha Pencipta. Makanya itu ulama at-tasawuf mengatakan, dan Ka'bah Allah itu adalah hati semua manusia. Maksudnya Allah akan memukuskan kepada hati kita. Bila mana kita ini bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita termasuk orang yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kita di dunia ini hidup dalam keadaan susah. Dan ingat tuan-tuan puan-puan, hampir kebanyakan para rasul dan para nabi susah nak mendapatkan sesuap nasi, karena kebahagiaan mereka di akhirat. Kemungkinan saja Sayyidina Sulaiman sebagai seorang rasul dan seorang nabi dan raja, ya kan? Tapi walaupun bagaimana dia tak mempergunakan kesempatan. Semuanya digunakan untuk khidmat agama Allah Subhanahu wa taala. Makanya Sayyidina Sulaiman akan ditanya, akan dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang dia pernah perolehi, dari mana dia perolehi, dan ke mana dinafkahkan. Tentunya Sayyidina Sulaiman akan lepas daripada ujian. Tapi kita ini macam mana kira-kira? Makanya itu mesti kita ni banyak mengkaji Al-Quran Al-Karim supaya kita boleh lepas daripada pertanyaan-pertanyaan. Sebab tidak ada jalan lain kecuali kita membaca Al-Quran, memahaminya, mengamalkannya dan menyampaikan dakwanya. Jadi mengkaji Al-Quran adalah wajib. Nah, kita mesti sama-sama kerjasama supaya memahami kitab ini. Apalagi kita ini dalam rangka nak memperkemaskinikan negara kita sebagai negara zikir. Negara zikir maksudnya dia punya landasan asas adalah Al-Quran Al-Karim. Kedua adalah As-Sunnatun Nabawiyah. Ketiga adalah ijma', kesepakatan ulama di mana saja mereka berada dan di masa mana pun mereka berada. Kemudian al-qiyas. Tanpa ini kita tidak mungkin memperkemaskinikan kita punya negara. Negara Islam adalah negara umat Islam. Semua bertanggungjawab untuk memberikan sokongan, meskipun mereka berada di Maroke. Mendengarkan negara Islam mesti memberikan sokongan, wajib. Kalau tidak, dia boleh menjejaskan keimanannya. Di mana saja kita mendengarkan di Mesir dalam rangka nak memperkemaskinikan negara zikir, kita memberikan sokongan. Kita mesti berdoa supaya sukses perancangan ini. Kita mendengarkan negara apa saja di tempat kita ini, mesti semuanya berdoa. Yang menantang, keimanannya tidak akan benar.
terjejas. Keimanan tak boleh terjejas walaupun 1%, 0,5%, boleh tak selamat. Sebab ini keimanan. Masalah keimanan tak boleh kosong, tak boleh kurang. Dia mesti tepat 100%. Amalan okey, boleh saja berkurang, tapi keimanan mesti tepat. Tak boleh kita ragu tentang kebenaran Al-Quran. Yang ragu tentang kebenaran Al-Quran sebagai landasan negara zikir adalah ragu terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Sepakat Ahlussunnah Jamaah keluar daripada Islam meskipun dia sembahyang, puasa, haji tiap-tiap tahun, ya kan, tiap-tiap bulan, tiap-tiap hari dia umrah. Ada orang yang tiap-tiap hari umrah, kembali sana tiap hari umrah, dia tak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana faktor akidah ini sangat penting. Makanya itu tuan-tuan puan-puan, dalam kajian pertama daripada surah Al-Fatihah, awal-awal yang dibentangkan masalah akidah. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah akidah, masalah teologi. Kalau akidah kita tak betul tentang ketuhanan, Bismillah, Allah artinya ketuhanan, al-uluhiyah. Kemudian sifatkan, diberikan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, yang maha pengasih lagi maha penyayang, yang menciptakan kita punya sifat yang luar biasa, maha pengasih lagi maha penyayang. Bukan Tuhan yang membenci hambanya atau nak balas dendam, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan sifat yang pertama setelah menjelaskan ketuhanan Allah. Bismillah, yakni Allah, ketuhanan ni Allah Subhanahu wa ta'ala, kata Ar-Rahmanir Rahim. Jadi ini perlu diperhatikan tuan-tuan puan-puan. Kita sudah mengatakan bahawa musuh yang terbesar di hadapan kita ini, sesudah hawa nafsu kita ini, adalah Yahudi. Yahudi tak pernah senang kalau kita mendapat kemewahan atau kebaikan. Pasti mereka akan berusaha supaya memerangi kita. Nah, makanya itu dalam gerakan Zionis, lambang mereka diantaranya lambang orang yang di atas tu, kemudian dia punya mata satu. Dia nak tengok kita, apa yang kita kerja. Kalau kita mendapat kebahagiaan, mereka akan susah hati dan berusaha supaya kita ini mendapat musibah. Sebagaimana ayat yang telah lalu kita jelaskan, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal musyrikina ayunazzal alaikum min khairin min rabbikum. Sama sekali tidak cinta, tidak suka orang-orang kafir daripada ahli kitab, terutamanya Yahudi. Sebab ayat ini menceritakan tentang bahaya Yahudi. Daripada kebanyakan ayat surah Al-Baqarah, dia membongkar kejahatan Yahudi. Walal musyrikina, dan orang-orang musyrik yang juga telah dipelopori orang Yahudi pada waktu itu. Ayunazzala alaikum min khairin, bila mana diturunkan kepada kamu sebarang kebaikan, min rabbikum, daripada Tuhanmu. Ini pernyataan Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak mungkin bohong. Wallahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha, wallahu dzul fadlil azim. Allah, dia boleh saja memberikan, melimpahkan rahmatnya secara khas kepada sesiapa yang dikehendaki. Dia nak memberikan, melimpahkan rahmatnya kepada orang yang paling rendah dalam masyarakat. Kita tengok dia orang tidak ada kedudukan, dia orang yang paling lemah, tapi boleh saja di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala sangat tinggi. Orang melihat gila, orang melihat macam-macam, tapi kemungkinan dengan adanya tunduk kepada Allah, dia orang yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab formula Al-Quran untuk menjadikan manusia ni kedudukannya di sisi Allah baik atau tidak baik, dia dilihat daripada amalan kita, takwa kita ni. Bagaimana kita boleh berkhidmat kepada agama Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Allahu Akbar. Konsep Al-Quran yang luar biasa. Dia tak mengatakan anak, inna, mempunyai authority dalam takbir Al-Quran. Inna akramakum, sesungguhnya orang yang paling mulia. Inna akramakum, yang paling, yang ada ternya.
ada ternya. Dikatakan al-ismu tafdhil, inna akramakum. Dia tak mengatakan inna karimakum, inna akramakum, yang paling mulia, paling mulia. Ter ada ternya. Dia ada mo, kemudian most of. Itu saya dengarlah. Kita nak belajar bahasa Inggeris sikit. Inna akramakum indallahi, di sisi Allah. Kemudian ahli tafsir menjelaskan indah, al-indiyah, di sisi, ya kan? Di sisi, kalau di sisi maksudnya dalam bahasa Arab tu macam di pangkuan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya orang tu kalau sudah disayang oleh Allah, maksudnya sudah dimanjakan. Apa saja nanti di akhirat dia nak perbuat, Allah berikan. Apa saja. Indallahi atqakum, orang yang paling bertakwa, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan takut pura-pura, takut sungguh. Kalau kita di negara Arab dikatakan takut macam pulanduk, dia pura-pura saja. Malu-malu kucing. Ini takut sungguh. Kerana konsep ketakwaan ini maksudnya kita senantiasa melaksanakan perintah Allah dengan penuh keikhlasan, mengikut kemampuan dan menjauhi larangannya secara tidak ada tawar-menawar. Mesti tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala untuk sampai kepada peringkat takwa. Baik dari segi akidah, syariat dan akhlak, termasuk tasawuf. Jadi kita kembali bahawa ayat yang telah lalu menjelaskan bahawa orang Yahudi ini membenci kami. Nah, tak senang kalau kita mendapat kebahagiaan. Tetapi Allah limpahkan rahmatnya kepada siapa yang dikehendaki. Dan Allah mengatakan wallahu dzul fadlil azim. Dan Allah itu mempunyai keutamaan yang luar biasa, azim, yang luar biasa. Azimnya bagaimana ya Rabbi? Engkau tidak ketahui. Luar biasa. Luar biasa keutamaan Allah Subhanahu wa taala terhadap hambanya. Ingat tuan-tuan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awal membentuk negara Islam, pada awalnya dia punya menteri mustasyar dia hanya 313 orang saja. Dalam satu pandangan yang muktamad bagi saya, boleh menggoncangkan dunia. Bukan kerana persenjataan yang ada, persenjataan sederhana, bahkan yang tak ada pakai sepatu, lari dengan kaki kaki ayam, nak berperang apa adanya saja, boleh mengalahkan kekuatan yang luar biasa. Rom cerek-berek nak menyerang Madinah, hanya sampai di Tabuk, tak masuk di Tabuk. Rom waktu itu yang berkuasa. Sebelum mereka menyerang Madinah, Rasulullah sudah keluar ke Tabuk. Tabuk ini tempat antara Madinah dengan Syam, Syria. Mereka tak boleh jumpa dengan Rasulullah SAW. Kenapa? Kerana keimanan yang ada. Kalau kita punya keimanan luar biasa, musuh pada dasarnya kita ini orang lemah, tapi musuh boleh melihat kita sebagai singa yang luar biasa. Allah boleh bikin semua. Biyadihil khair, biyadihil khairu kulluhu. Semua kebaikan di tangan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang memilikinya. Allah yang memilikinya, bukan manusia yang memiliki. Itu merupakan satu keimanan yang perlu kita pegang. Biyadihil khairu kulluhu. Makanya mesti kita jadikan wirid. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Wahdahu la syarikalah, dia saja sendiri, tidak ada orang yang boleh berkongsi dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan Allah itu terhadap sesuatu maha berkuasa, maha. Satu riwayat lain, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu. Dialah yang menghidupkan dan dia yang mematikan. Manusia tak boleh campur tangan. Berapa banyak orang makan racun, bismillahirrahmanirrahim, tak apa-apa pun. Nah, berapa banyak orang yang dibom di Afghanistan, tapi tak terbakar dia punya jasad, biasa saja. Dan benda sudah dibukukan.
oleh sejarah-sejarah moden Islam, terutama yang ditulis oleh Muhammad Qutb dan yang lainnya. Yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dalam satu riwayat, la ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu biyadihil khairu kulluhu. Segala kebaikan di sisi Allah, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, banyak lagi riwayat-riwayat lain, tapi itu yang saya amalkan, 3 wirid ni, untuk menyejukkan hati dan menguatkan kita punya akidah. Kalau boleh kita baca setiap sudah sembahyang, terutama sembahyang subuh dan sembahyang maghrib atau sembahyang asar. Kalau tak boleh kerana sibuk sangat sembahyang maghrib, keimanan kita akan kemas. 10 kali kita ucapkan. Kalau nak ambil 3 riwayat itu luar biasa. Nak membaca 100 kali, berarti kita ni orang yang paling terkaya pada hari itu. Tidak ada orang yang paling hebat di sisi Allah kecuali orang yang mengamalkan lebih daripada itu, lebih 100. Sebab ada orang yang boleh mengamalkan 1000. Bagi orang yang mempunyai waktu yang banyak, terutama orang yang sudah penceng, Allahu Akbar, luar biasa, boleh duduk di rumah membaca wirid banyak supaya dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang yang paling dikasihi adalah orang yang banyak berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala melalui apa yang diajarkan. Jadi kita mengatakan bahawa, kembali bahawa orang Yahudi tidak akan senang kalau kita senang. Walau bagaimana, tinggalkan mereka, kerana mereka adalah lebih rendah nilai mereka di sisi Allah daripada binatang-binatang ternak. Kal an'am, kata Al-Quran. Orang yang tak tunduk kepada peraturan Allah, apalagi orang yang sudah mengetahui peraturan Allah itu betul dan dia tidak mau tunduk, seperti orang Yahudi, kal an'am, seperti binatang ternak. Apa kata Al-Quran? Balhum adall, bahkan lebih sesak lagi, lebih rendah lagi daripada binatang. Sebab binatang tidak akan ditanya, habis mati disembelih, dimakan dagingnya habis. Manusia tak mungkin. Manusia akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat sesudahnya menceritakan bahawa setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah selama sebanyak 16 bulan, itu yang angka yang hampir disepakati, yang mu'tamad, yakni penulis yang itu yang tentukan. Setelah 16 bulan Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah, di mana sebelum itu Rasulullah SAW kalau sembahyang, dia punya kiblat, baginda punya kiblat ke mana? Ke Baitul Maqdis, kiblat Yahudi, ya kan, kiblat Musa alaihissalam. Tetapi walaupun bagaimana, Rasulullah SAW mau berkiblat ke kiblat para rasul dan para anbiya, terutama ayahnya, neneknya Sayyidina Ibrahim, di mana? Kaabah. Sebab Kaabah merupakan kiblat pertama daripada para anbiya. Setelah 40 tahun kemudian barulah Baitul Maqdis dibangun dalam sejarah Islam. Jadi pertama Kaabah dulu, setelah Kaabah dibina, barulah dibina Baitul Maqdis. Setelah itu, setelah jaraknya adalah 40 tahun. Rasulullah senantiasa waktu berkiblat ke Baitul Maqdis, kalau dia sembahyang, dia melihat ke atas, kerana dia mau berkiblat kepada Al-Ka'bah Al-Musyarrafah. Setelah itu Rasulullah, Allah memerintahkan untuk berpaling kembali ke mana? Merubah kiblatnya ke Al-Ka'bah. Qad nara taqallub wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Dia selalu melihat gini, kemudian Allah mengatakan, kami melihat kamu bila mana, maksudnya menghadap kepada Allah, wajahnya ke langit. Maka Allah dengan niat, mudah-mudahan Allah mengkabulkan hajatnya, supaya merubah kiblat ke mana? Ke Kaabah. Maka Allah merintahkan, fawalli wajhaka, maka arahkanlah wajahmu kepada ke Kaabah. Setelah itu orang Yahudi ambil kesempatan. Memang orang Yahudi ni paling degil. Dia punya kiblat berubah pula.
kesempatan untuk menghantam Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kesempatan untuk menggoncangkan keimanan orang Islam. Coba tengok kamu punya pembesar, dirubah kiblatnya lagi, ya kan? Ini menunjukkan kamu punya agama tak betul, ya kan? Goncang masyarakat Islam, ya kan? Tapi umat Islam kata mana tak betul. Itulah kiblat yang paling hebat. Kalau memang hebat, bagaimana orang-orang yang berkiblat ke sana dulu dan meninggal sebelum ditahwilkan, dirubah kiblat ke Ka'bah? Berarti sia-sia amalannya. Memang Yahudi dia cari kelemahan-kelemahan. Tetapi Al-Quran mengatakan itu semua milik Allah Subhanahu wa taala. Dan ada hikmahnya yang tinggi. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Kami tidak menghapuskan satu ayat atau menjadikan ayat itu, kami menjadikan kamu lupakan ayat itu, melainkan na'ti bi khairin, kami akan mendatangkan yang lebih baik minha aw mithliha, atau serupa. Termasuklah di sini perubahan kiblat, kata ahli mufassirin, para ahli tafsir. Untuk ini sebenarnya untuk menghantam Yahudi. Sebab Yahudi turunnya Al-Quran menunjukkan berarti Taurat terhapus. Kalau terhapus berarti mereka tak punya pegangan. Satu. Dan juga dengan adanya turun Al-Quran, benda-benda yang sudah dirubah dijelaskan kembali oleh Al-Quran. Berarti terbongkar rahasia mereka. Makanya itu sebelumnya waktu turun Injil untuk menjelaskan apa yang sudah berubah di dalam Taurat, maka mereka berusaha untuk membunuh Sayyidina Isa alaihissalam dan menghapuskan Injil. Ini degilnya Yahudi ini. Padahal Sayyidina Isa daripada Bani Israel juga. Tapi mereka melihat dengan datangnya Injil boleh membongkar rahasia mereka. Penjahat-penjahat Yahudi ini tak ada lain kalau kecuali kami akan membunuh Isa alaihissalam. Yang malangnya di antara murid yang dianggap setia, dia memperlihatkan tempat di mana Sayyidina Isa mengajar dan bersembunyi. Setelah mengambil penjahat-penjahat Yahudi masuk ke tempat Isa alaihissalam, Sayyidina Isa alaihissalam sudah diangkat ke langit. Sayyidina Isa alaihissalam sudah diangkat ke langit. Dan Yahudi masuk di tempat itu melihat yang menunjukkan jalan daripada murid Sayyidina Isa itu wajahnya berubah macam Sayyidina Isa. Maka dia ditangkap dan disalib. Jadi pengikut-pengikut Nasara melihat bahawa yang disalib itu adalah Sayyidina Isa, sehinggalah turun Al-Quran, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Mereka tak membunuh dan mereka tak mensalib Sayyidina Isa, tetapi diberikan perumpamaan sehinggalah muncul Al-Quran. Makanya juga orang Nasara ini kesian juga, artinya mereka melihat Sayyidina Isa dibunuh sampai diwarisi, diceritakan, padahal Allah menyembunyikan rahasia ini sehinggalah munculnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi perlu diketahui bahawa Yahudi tidak mungkin mau mengikuti kebenaran. Kerana Taurat sekarang ni adalah Taurat yang dipalsukan. Kalau tidak dipalsukan, berarti semua orang Yahudi mesti masuk Islam. Kerana setiap rasul dan para nabi, waktu mereka hidup sudah diwasiatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus, maka kamu sekalian mesti wajib ikut dan tunduk dengan peraturannya. Semua. Makanya dalam kisah Isra wal Mi'raj, dalam satu riwayat sebelum Rasulullah naik ke langit berjumpa dengan para rasul dan para nabi, sembahyang dengan mereka, Rasulullah menjadi imam. Ada mengatakan setelah balik, tak perlu kita bimbang dengan riwayat ini, dia sebelum naik ke langit ke sesudah naik ke langit. Yang penting Rasulullah pernah sembahyang di Baitul Maqdis dengan para rasul dan dia yang imam. Makanya dikatakan imamul anbiya'i wal mursalin,
penghulu segala rasul dan segala nabi. Allahu akbar. Tidak? Itu yang ini tu. Makanya Rasulullah pernah bersabda, "Lau anna Musa hayyun." Kalau seandainya Musa masih hidup, lama wasi'ahu illa ayyattabi'ani. Tidak ada pilihan bagi dia kecuali ikut kepada saya. Nah, ada satu riwayat, tapi nampaknya kekuatan riwayat ini saya tak menemukan lagi yang apa boleh jadikan sebagai landasan. Lau anna Musa wa Isa hayyani lama wasi'ahuma illa ayyattabi'ani. Tapi yang masyhur yang pertama. Kalau seandainya Musa dan Isa masih hidup lagi, kedua-duanya tak ada pilihan melainkan ikut kepada saya. Saya melihat riwayat yang pertama kita boleh iktimad. Riwayat yang kedua saya tak mengatakan tak betul, tetapi pada akhir zaman dalam hadis mutawatir, Isa alaihissalam akan turun daripada langit setelah memerangi, menghancurkan orang Yahudi dan membunuh Dajjal, akan menziarahi maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan memberikan salam dan Rasulullah akan menjawab, ya kan, akan sembahyang di sana, akan menghukum negara ini, dunia ini, bukan negara, dunia ini akan dihukum, dipimpin melalui ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itu Nabi, Rasul yang paling bahagia, Sayyidina Isa alaihissalam. Kenapa? Karena dia ikut dengan Rasulullah SAW. Semuanya mau ikut di belakang Rasulullah SAW. Para Rasul dan para Nabi mau ikut menjadi umat Rasulullah SAW. Tapi kita ini sudah jadi umat Rasulullah. Allah, bahagianya kita ini. Kenapa dikatakan umurnya pendek, tapi kalau beramal sedikit digandakan terus. Kemungkinan tak punya amalan tapi hatinya baik, ya kan, akidahnya baik, tiada harapan dia kecuali Allah, InsyaAllah masuk syurga. Tapi kita galakkan tak apa, kita tak boleh mengatakan tak apa, tak usah beramal, tak boleh. Kita mesti berusaha beramal, sebab amalan inilah bila mana kita masuk syurga menetapkan kita punya derajah. Derajah kita di mana? Semua orang masuk syurga nanti, semua insyaAllah orang yang akidahnya betul dengan rahmat Allah masuk syurga. Tetapi waktu masuk syurga itu tingkatan berbeza satu daripada yang lain mengikut amalan kita masing-masing. Kalau orang tu banyak sembahyang duha, banyak sembahyang tahajud, banyak sedekah, banyak senyum kepada orang, Allahu Akbar, banyak lagi amalan lain, tentunya dia yang paling dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu dia punya markah tinggi, tentunya dia akan berada di tingkat 7 Firdausil A'la, bukan tingkat 6, tapi tingkat 6 pun luar biasa, ya kan, begitulah. Jadi kita berusaha beramal supaya kita punya derajat kita ini alhamdulillah baik. Dikatakan tidak ada orang yang di akhirat nanti melainkan dia menyesal, kenapa saya tak sembahyang sunat sudah Isya, kenapa tak sembahyang sunat 2 rakaat, kenapa tak sampai 6 rakaat. Sebab dia mengatakan 6 rakaat juga, sebagaimana yang tertulis dalam Bidayatul Hidayah lil Imam Al-Ghazali, kalau boleh sudah rakaat hantar lagi 4 rakaat, 6 rakaat Allah, kemudian witir lagi 3 rakaat, Allahu Akbar. Atau dia melambatkan witirnya, sudah sembahyang tahajud 8 rakaat, Allah, orang yang paling bahagia, orang paling bahagia. Sembahyang ini tuan-tuan puan-puan merupakan modal yang terbesar, Allahu Akbar. Nah, kalau menjaga lagi sunat-sunat wajib, Allah, terus menyeberang ke syurga insya-Allah taala. Jadi tuan-tuan puan-puan, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ayat ini adalah menghantam orang Yahudi bahawa apa yang dirubah oleh Al-Quran itu adalah betul, kerana mempunyai hikmah yang luar biasa. Dan ayat-ayat Al-Quran ini diperuntukkan adalah untuk semua ummah. Ayat-ayat Taurat dan Injil hanya untuk Bani Israel saja dan pada waktu itu. Makanya
Kita sangat heran bila mana orang Kristen itu mau menjadikan Injil sebagai pedoman. Pedoman apa? Apa isi Injil itu sekarang? Apa yang sudah dipalsukan? Apa isi dia? Makanya orang Kristen ini hanya pandai menyanyi saja di gereja. Apa isi kandungan di dalam Injil? Semuanya tabrakan. Semuanya kalau kita baca, akal fikiran tak akan menerima. Sekali mengatakan satu, sekali mengatakan tiga, 3 in 1. 3 in 1. Macam mana kira-kira tu kalau seandainya orang memerintah 3 pembesar dalam satu negara, kan kacau. Ya kan? Dalam peraturan yang orang Arab kata tabi'i, natural law. Peraturan yang tinya ya tabi'i, yang boleh diterima oleh akal fikiran, pembesar negara hanya satu saja. Kalau seandainya dua orang berkuasa dalam satu negara, kan negara akan pecah. Satu saja. Itu merupakan perumpamaan yang natural, yang diterima oleh orang semua. Kalau seandainya dalam rumah tangga istri nak campur tangan juga dalam mengatasi rumah tangga, bukan membantu, jelas akan kacau. Anak-anak tidak akan terbina dengan baik. Istri yang nak jadi power, dia sebagai nak dengar kata-kata dia, jelas anak-anak tidak akan terarah. Mesti lelaki yang berkuasa di rumah ini. Perempuan adalah menyokong. Bila mana perempuan tidak menyokong, berarti pendidikan Islam tidak akan terarah. Saya dikatakan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lelaki inilah yang sebagai pemimpin yang mengatasi masalah di rumah. Tapi ini tidak dinafikan bahwa perempuan tidak mempunyai kedudukan. Itu kan? Begitu pula dalam negara. Seorang pemimpin dalam satu negara memang dia seorang, tetapi dia mempunyai mustasyar, menteri-menteri yang memberikan pandangan yang sehat. Begitu juga di rumah. Begitu juga di rumah. Walillahil mathalul a'la, subhanallah. Al-Quran ini tuan-tuan perempuan, dia tidak akan bertentangan dengan adab manusia. Tidak mau yang sehat, yang natural, yang mana mengangkat martabat manusia. Sebab Al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala nak menjadikan manusia itu di atas daripada segala-galanya. Dan alam semesta ini diciptakan untuk khidmat manusia, bukan manusia khidmat kepada alam. Salah tu. Alam semesta ini diciptakan untuk manusia supaya tunduk kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad karramna bani Adam, kami sungguh memberikan penghormatan. Walaqad, satu ta'bir yang luar biasa. Walaqad, sungguh kami telah memberikan penghormatan kepada Bani Adam. Wa hamalnahum, dan kami membawa mereka. Sebenarnya hamal ini membawa macam budak-budak. Allah membawa kita, ni sayangnya Allah kepada kita. Wa hamalnahum, Allah. Kalau orang kadang bawa itu dengan tangan gini, Allah membawa kita. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, kami membawa, menjaga. Allah Akbar. Mereka itu di mana? Di daratan dan di laut. Kalau Allah tak sayang kita dan membawa dengan rahmanya, kalau kita keluar dari rumah, kita ditelang oleh tanah, itu biasa saja. Atau Allah menenggelamkan kita, boleh? Dia super power, dia punya kuasa. Kita hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa razaqnahum minat thayyibati, dan kami memberikan rezeki daripada benda-benda yang cantik-cantik, thayyibat, yang baik. Wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila, dan kami menjadikan manusia ini lebih mulia daripada banyak yang diciptakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tafdila. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Diulang balik setelah mengatakan wa faddalnahum, dan kami memuliakan luar biasa daripada banyak yang telah diciptakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala.
tafdila, penghormatan yang kita tak memberikan penilaian. Tapi siapa yang memberikan penilaian? Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya itu dikatakan, seandainya manusia ini ikut dengan fitrah dia, tunduk kepada Allah, kita merupakan lebih baik daripada jin dan lebih baik daripada malaikat yang mana diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari mana? Daripada cahaya yang mana sifatnya tidak pernah melanggar peraturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana diperintahkan serta-merta melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. La ya'sunallaha ma amarahum. Tidak mungkin mereka berbuat maksiat terhadap apa yang Allah perintahkan kepada mereka. Wa yaf'aluna ma yu'marun, dan mereka dengan segera melaksanakan apa yang Allah perintahkan kepada mereka. Manusia kalau berbuat baik, tunduk kepada Allah, dengan adanya mereka mempunyai hawa nafsu dan boleh mengalahkan hawa nafsunya, lebih hebat daripada malaikat. Sehingga para jin dan para malaikat disuruh tunduk, sujud kepada Adam, termasuklah iblis yang degil daripada jin. Semua malaikat disuruh tunduk. Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Tak ada kulluhum ajma'un, semuanya ajma'un. Cukuplah Allah mengatakan fasajadal malaikatu kulluhum, maka sujudlah semua para malaikat kepada Adam, nenek kita ni. Kulluhum, semuanya. Sebenarnya tak perlu mengatakan ajma'un, tapi Allah nak mentakkidkan bahawa pada waktu yang sama, pada tempat yang sama, semuanya seraya tunduk sujud kepada Adam untuk memberikan penghargaan. Dengan adanya manusia ini mempunyai dua unsur yang luar biasa. Unsur tanah, termasuk di dalamnya syahwat. Kalau dia boleh mereka mengalahkannya dengan menguatkan unsur rohani yang ada sama mereka. Kita tuan-tuan bukan dari tanah saja. Kadang orang yang salah paham. Kita mempunyai unsur cahaya, boleh membakar iblis. Nah, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tinin fa idza min, atau dalam satu ayat min salsalin min hama'in masnun. Ingatlah hai Nabi wa yang mulia, sewaktu Allah Tuhanmu berfirman kepada malaikat, Allah menciptakan seorang manusia, yakni Adam AS, daripada tanah liat yang kering, min hama'in masnun, daripada lumpur yang mempunyai bentuk boleh berubah-ubah. Itu boleh berubah-ubah, tafsiran saya, apa yang saya pahami daripada awal, yang punya perubahan yang fleksibel. Manusia punya perubahan luar biasa. Boleh berada di tempat yang dingin, boleh berada perubahan panas, boleh bersama dengan keluarga, boleh bersama dengan manusia, boleh fleksibel dia punya ya kan. Manusia luar biasa kalau dia menggunakan dia punya rohani. Fa idza sawaituhu, bila mana aku sempurnakan ciptaan dia, Sayyidina Adam, sempurna dia punya ciptaan. Dikatakan betul Sayyidina Adam ciptaan luar biasa. Nanti akan dijelaskan, anna Allah khalaqa Adam ala surati fa idza sawaituhu wa nafaqtu fihi min ruhi, dan saya hembuskan ke dalam tubuhnya min ruhi, daripada roh saya. Allah. Roh itu dikatakan merupakan cahaya yang mempunyai tabiat yang luar biasa, ajibah. Yang saya baca dalam tafsiran, ruhi min ruhi, dia daripada cahaya yang mempunyai tabiat yang luar biasa. Dengan cahaya inilah bila mana kita pelihara, malaikat pun tunduk kepada kita, dan kita lebih baik daripada malaikat. Tapi sayangnya manusia degil, selalu melawan undang-undang Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjadikan mereka punya asal tanah mengalahkan kerohanian mereka. Makanya kita terkalahkan. Fa idza sawaituhu wa nafaqtu fi min ruhi, dan saya sudah hembuskan ke dalam tubuhnya daripada roh yang saya ciptakan khas untuk manusia ini. Sesemuanya orang dihembuskan roh yang bersumber daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa perintah Allah Subhanahu wa ta'ala? Faqa'u. Faqa' itu daripada waqa'a. Waqa' artinya
langsung orang duduk ke atau terjatuh. Faqa'u lahu sajidin, maka serta-mertalah sujud kepadanya. Makanya saya tak setuju dengan ahli tafsir yang mengatakan sujud di sini hanya sujud penghargaan. Artinya boleh saja dia begini, atau boleh saja dia begini. Tak ada. Dalam hakikat as-sujud adalah meletakkan kita punya al-jabha ini, dahya, saya takut bilang daging, so, saya sekarang tak hafal, boleh bezakan, di tanah. Benda yang paling mulia bagi manusia ini dia ni. Ini dia ni. Sampai dikatakan dalam hadis, kalau kita nak pukul orang, jangan sampai pukul wajah dia. Penghormatan bagi manusia. La tuqabbihu al-wajha, tak boleh. Sebab anak Adam diciptakan daripada gambaran Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang paling sempurna, makhluk yang paling sempurna. Dia diciptakan daripada bentuk Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kalau Allah mendengarkan, maka diberikan manusia sifat mendengar. Bila mana Allah melihat, diberikan manusia sifat melihat. Bila mana kita ini boleh berbicara, Allah boleh berbicara, manusia diberikan sifat berbicara. Kan hebat tu manusia. Hebat manusia ni. Bukan maksudnya bentuk Allah yang azali, tidak. Allah tidak serupa dengan makhluknya. Cuma ini perumpamaan saja. Innahu khuliqu ala surati tabaraka wa ta'ala, surati Allahi, suratillah tabaraka wa suratir Rahman tabaraka wa ta'ala. Itu dalam satu pandangan. So ada yang mengatakan innallaha khalaqa Adam ala suratihi, sesungguhnya Allah menciptakan Adam mengikut gambarannya. Nyahnya itu para alim ulama berbeza. Dia mengikut gambaran Adam yang telah ditetapkan oleh Allah. Ada yang mengatakan mengikut gambaran Allah Subhanahu wa taala. Tak ada masalah. Ini tidak menjejaskan akidah kita selama kita boleh takwilkan bahawa gambarannya maksudnya bila mana Allah itu bercakap, sifatnya bercakap, dia menjadikan kepada manusia sifat bercakap, penghargaan terhadap manusia yang diutamakan daripada semua makhluk bila mana tunduk kepada kerohanian, tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah melihat, sifatnya melihat, maka sebagai penghargaan kepada manusia diberikan juga sifat melihat. Boleh kita melihat, masya-Allah. Bagaimana kalau Allah mencabut penglihatan kita, bagaimana kira-kira? Dia punya dikasih 10%, diambil 10% penglihatan kita. Kan kita susah nak cari doktor lagi, nak bikin spek lagi, susah. Tapi bila Allah melipkan kita penglihatan, tengok yang sedap-sedap. Allah, tengok bubu yang sedap-sedap. Tengok orang-orang yang boleh tengok. Allahu Akbar. Penghargaan bagi manusia. Maka tunduklah kepada peraturan Allah Subhanahu wa taala supaya boleh kita ni lebih baik daripada malaikat. Fa idza sawaituhu wa nafaqtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Malaikat semuanya sujud. Semuanya. Illa iblis. Iblis saja tak mau tunduk. Aba yakuna minas sajidin. Dia enggan, tak mau jadi. Saya mengatakan khalaqtani min narin. Kenapa kau nak sujud? Ya Allah, Engkau ciptakan saya daripada api. Wa khalaqtahu min tinin, sedangkan dia daripada tanah liat. Siapa yang mulia? Iblis ini orang yang tertipu dengan asal usul dia bahawa dia lebih daripada api, daripada tanah. Dia dari api. Dan dia mengambil kesimpulan, ana khairum minhu, saya lebih baik daripada dia. Kenapa engkau suruh saya tunduk? Sujud lagi. Saya lebih baik. Alasannya, khalaqtani min narin, engkau menciptakan aku ya Allah daripada api. Wa khalaqtahu min tinin, dia daripada tanah. Meskipun demikian, seandainya kita menerima logika ini, meskipun logika ini salah, dia menyebutkan hasil kajian yang tidak sehat. Sebab kajian yang sehat mesti kita mengkaji dulu. Dia ada pendahuluan, ada pendahuluan kecil, ada pendahuluan besar. Lepas tu bila mana pendahuluan itu tepat, baru kita boleh menghasilkan
menulis hasil kajian kita, ya kan? Tapi iblis langsung dia hasil kajian dia mengatakan ana khairu minhu, langsung diisbatkan, ditetapkan dari saya lebih baik. Kenapa lebih baik? Apa alasannya? Kajian dia bagaimana? Khalaqtani min narin, engkau ciptakan saya daripada api, ya kan? Sedangkan engkau ciptakan dia daripada tanah. Iblis tidak mendapat hidayah daripada Allah. Dia punya kajian tidak betul. Dia tak melihat bahawa Allah berfirman, tak mengerti bahawa Allah berfirman, fa idza sawaituhu, bila mana aku sudah sempurnakan ciptaan dia, wa nafaqtu fihi min ruhi, dia tak ambil ni yang bahawa Allah memberikan ruh yang luar biasa kepada manusia, bahawa ruh ini merupakan asal usul daripada manusia. Tanah ini, badan kita ini hanya tempat saja di mana kita punya rohani bernaung. Makanya Sayyidina Abu Bakar mengatakan, kita punya jasa ini merupakan penjara, kafas. Kalau kita memenangkan kita punya rohani, kita orang yang terhebat, paling paling bahagia di dunia dan di akhirat. Sijnun bagi orang mukmin. Sebab yang asalnya adalah kita punya kerohanian. Dengan kerohanian inilah malaikat, Allah menjadikan malaikat sujud kepada Adam alaihissalam, sehingga alam semesta diciptakan untuk manusia. Bukan manusia diciptakan untuk khidmat kepada alam semesta. Sampai orang tunduk kepada materi. Orang tidak mau tunduk kepada peraturan Allah Subhanahu wa taala. Orang tidak mau reda dengan apa yang Allah putuskan. Kita mesti reda bahwa apa yang Allah putuskan itu mesti berlaku. Dan kalau kita reda, Allah menggantikan yang lebih baik lagi. Itu kan? Kalau kita kena musibah, kita mengatakan, ya Allah, gantikanlah aku musibah daripada musibah ini benda yang lebih baik. Niscaya Allah akan menggantikan daripada musibah itu benda yang paling hebat. Berapa banyak orang yang dijauhkan daripada pangkatnya mendapat pangkat yang lebih hebat. Berapa banyak orang yang saya kenal yang mengadu kepada saya sabar, ia mendapat kedudukan yang lebih hebat. Selama kita mengatakan, ya Allah, awidni min hadhil musibah khairan minha, gantikanlah daripada musibah ini yang kau uji dengan saya, ya Allah, kau uji saya dengannya, khairan minha, lebih baik daripada musibah ini. Allah akan memberikan lebih hebat. Allah maha kuasa. Biadihil khairu kulluhu, segala kebaikan bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi manusia mesti tunduk kepada Allah, supaya apa? Kita ini punya identiti di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah identiti yang baik. Jangan macam iblis mengambil kesimpulan dia lebih hebat daripada manusia. Meskipun seandainya manusia itu dari tanah saja, tapi itu perintah Allah, mesti kita tunduk kepada Allah. Allah yang menyuruh iblis untuk tunduk sujud kepada Adam alaihissalam. Sujudnya kepada Adam bukan berarti sujud menyembah Adam, penghargaan bagi Adam dan perintah daripada Allah. Kita sekarang ni sujud menghadap ke mana? Ke kiblat, Kaabah. Sedangkan orang yang beriman, keimanannya sahih, lebih jauh nilainya daripada Kaabah. Itu dalam hadis kan? Orang yang beriman, sah keimanan dia, bukan musyrik, ya kan? Tidak mempersekutukan Allah, hatinya senantiasa bergantung kepada Allah, bukan kepada manusia, bukan kepada alam. Jauh lebih bagus daripada Kaabah, ya kan? Tapi kenapa kita menghadap ke sana sampai sujud? Kita tak sujud kepada Kaabah. Kita mengarah saja, sebab kita tak boleh melihat Allah di dunia, karena penglihatan kita ini tidak mampu. Dia mempunyai kudrat yang tertentu, dia punya kudrat dia terbatas, tak boleh. Tapi kalau seandainya dikatakan karena bukan dosa kita yang ada ini, kita boleh melihat Allah melalui diri kita ni, boleh melihat kebesaran Allah, boleh melihat Allah. Tapi dosa yang ada sama kita, kalau seandainya kita ni tak banyak dosa, hati kita tak gelap, kita boleh melihat malaikat sujud, boleh orang melihat, kita boleh melihat syurga dan neraka. Makanya para wali-wali tidak menceritakan, mereka hanya tunduk saja, tunduk, senantiasa tunduk. Berapa banyak orang yang dipenggal lehernya
Kerana dilarang sujud kepada Allah, kerana asyiknya menyembah Allah, tak rasa pun. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, waktu dia ditusuk dari belakang oleh Abu Muljam dengan besi yang mempunyai 2 cabang, tidak boleh keluar melainkan dia dikeluarkan semua perut tu, isi perut semua tu. Apa yang dia bikin? Nak tarik tak boleh keluar. Dia bilang biarkan aku sembahyang 2 rakaat, baru tarik. Sembahyang 2 rakaat dicabut, tak terasa pun. Kerana asyik dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia tengok Allah dengan mata hatinya. Itu baru Sayyidina Ali kerana wajah. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Allah. Siapa saja yang asyik dengan Allah, dunia ini kecil. Itu kata para wali-wali. Kalau seandainya para raja mengetahui apa yang kami rasakan sekarang ni, sedaknya kita ditunduk kepada Allah, maka mereka akan segera berbondong-bondong memerangi kami. Tapi mereka tak tahu bahwa hebatnya waktu sujud dengan Allah Subhanahu wa taala, hati sejuk selama kita khusyuk. Kecuali kalau kita sujud kita punya khayalan di luar, itu lain. Tapi kita sujud dengan penuh keikhlasan dan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Saat kita nak mengembalikan fitrah ini kepada Allah Subhanahu wa taala ini, orang akan bahagia. Orang akan sujud, dihapuskan dosanya dan diangkat derajahnya. Dan orang yang paling dekat dengan Allah waktu mana? Waktu sujud. Wa aqrabu ma yakunu al-'abdu ila Allah indama yakunu fi sujudihi. Hamba itu paling dekat pada Allah waktu dia sujud. Makanya kalau kita punya hajat, kita minta daripada Allah waktu sujud, InsyaAllah Allah terima. Apalagi kita menundukkan kita punya benda yang paling mulia ni, Allah akan terima. Tak malangnya kadang orang minta kepada Allah, dia tak pernah sujud pun, dia minta kepada Allah. Mulalah dia suruh orang sembahyang hajat dengan membagi-bagi amplop, bagus juga. Sebab orang fakir miskin ini penuh dengan amplop, bagus. Tetapi sebaiknya yang nak sembahyang hajat ini, minta sembahyang hajat, dia ikut juga sembahyang hajat. Bukan ikut di luar sana menunggu. Berwudu, ikut sembahyang hajat, bagi-bagi amplop, menjadikan orang bahagia. Kerana orang yang memasukkan kebahagiaan kepada manusia adalah orang yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama sujud, menjadikan dia punya hajat tak dikabulkan. Biar kita ini langsung minta kepada Allah Subhanahu wa taala, dan minta kepada orang-orang beriman seperti kita ini, semuanya tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, baru diterima. Ini tak pernah tunduk kepada Allah, macam mana dikabulkan dia punya hajat? Aqrabu ma yakunu al-'abdu ila Allah indama yakunu fi sujudihi. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini dapat memberikan manfaat kepada kita semua. Saya sengaja tidak nak menghabiskan ayat tentang an-nasih wal muslimin pada malam ini. Saya hanya sebutkan secara global, kerana kita akan mempunyai masa lagi untuk membahas tentang an-nasih wal mansukh. Sangat penting. Kerana kita nak menghabiskan ayat yang terlalu, saya rasa ayat yang terlalu sudah, saya rasa sempurna dia punya keterangan. Dan insyaAllah pada pelajaran akan datang, kalau masih ada lagi umur panjang, kita akan kaji bersama. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habibna ilal muslimin waj'al lana lisana sidqin fil 'alamin wa barik lana fi sa'yina wa a'malina kulliha ya arhamar rahimin wa anzil al-barakat was sakanat ala al-hadirin wal hadirat واحفظ هذه البلدة بروني دار السلام وسلطانها ووزراءه وسائر بلاد الإسلام وصلى اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.